Hari ini torang dari Manado Expression akan menjawab pertanyaan-pertanyaan dari teman-teman spesial episode 3000 subscribers 2 minggu yang lalu. Jadi, torang mo jawab pertama pertanyaan-pertanyaan yang maso pa torang pe channel Manado Expression di YouTube. Ya, oke guys. Jadi, abis torang mo jawab pernyataan-pernyataan, eh, sorry, minta maaf, pertanyaan-pertanyaan yang maso di YouTube, torang mo jawab pertanyaan yang maso di Facebook. Ya, jadi pada kesempatan ini torang so mo jawab pertanyaan pertama yang ada di YouTube, yaitu dari Aditya Daryanto dengan pertanyaan, bagaimana depe cerita sampe terbentuk Manado Expression? Kong, bagimana ngoni samua baku dapa, tamang lorong, tamang kuliah, atau bagimana? Manado Expression itu pertama terbentuk dari kita, Eget, Keps, deng Dats ada biking satu video. Video ini tayang di acara pernikahan. Ini mo lia depe video, ini dia. Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say. So bear with me, please. Halo. Halo, Bo. Kiapa ko? Eh, jang lupa e, jadi pendamping. Pendamping? Iyo, pa kita pe acara. Apa itu tu pendamping itu? Pokoknya ngana datang jo. Pokoknya datang jo, ne? Oh, iyo dang, mar. Pendamping. Apa itu, eh? Jadi, abis biking itu video, nah, kita bacerita dengan tamang-tamang Joan deng Keps waktu itu, bagaimana kalau torang biking video-video lucu tentang Manado. Waktu itu depe nama bukan Manado Expression, depe nama Bibir Manado. Cuma, torang pe konsep itu belum langsung terealisasi. Mungkin teman-teman belum lia depe contoh. Makanya video pertama itu kita biking deng anak-anak SMK Sekolah Aleng Salota. Jen. Kiapa? Sebenarnya kita sayang pa ngana. Ngana suka ja deng kita? Dih, nimau, bisae ngana. Ya, baku sempre. Maca deng kamu nggak jauh beda dengan main ludo. Abis kita biking ini video, kita kemudian se tunjung pa Eget deng Dats. Dan dorang setuju torang biking video. Dan torang mulai biking video, depe judul Masih Sayang. Eh, Get. So nyanda ada ngana deng Tika? Ah, nggak tahu kita. Setiap minggu cewek baru. Coba ngana lia kwa, depe foto deng depe paitua baru. Sini kwa, eh. Rupa dia lebe gaga dari ngana ini, no. Gaga, to? Apa jo? Masih sayang. Akulah yang tetap memelukmu erat saat kau berpikir mungkin kau Jadi, setidaknya itu depe jalan cerita bagaimana Manado Expression itu awal-awalnya terbentuk. Oke, masih dengan Aditya Daryanto, dia tanya berikut, "Kong bagimana ngoni samua baku dapa? Tamang lorong, tamang kuliah, atau bagimana?" Torang satu kampung, Towuwuk. Torang ini pernah satu kos. Torang pernah satu tampa kuliah. Torang satu fam. Kita sorongan, dia sorongan, depe mama sorongan, Keps sorong ngana, saya, English badekat. Sudah boleh, so? Oke, lanjut ke pertanyaan berikut dari kawan Very Free. Kak, kiapa nda pangge cewek maso di Nonaktif Channel? Kalo ada cewek, mo lebe semangat bauni kita. Promote kita pe Instagram dang, Very Free Hosang. Oh, pertama, torang ini so nda Nonaktif Channel. Torang ini so bale di Manado Expression. Deng untuk cewek, kawan-kawan. So ada. Tong pe tamang cewek. Pertanyaan berikut dari Isran Alamsyah. Kiapa sampe depe nama channel Manado Expression? Jadi sebelumnya torang pe nama yang mo pake ini Bibir Manado. Cuman karena Bibir Manado itu ada depe hal-hal mungkin negatif, jadi kita pake Manado Expression. Berhubungan waktu itu kita kerja di media online manadoexpress.co. Makanya kita pake Manado Express ini sebagai media afiliasi dari Manado Expression. Jadi setiap torang pe video, torang upload juga di manadoexpress.co. Oke, pertanyaan berikut dari Louis Ruusen. Depe pertanyaan, syuting le kwa di Tumpaan. Oke, Louis, nanti torang cari waktu for mo syuting di Tumpaan. Selanjutnya, pertanyaan dari G Mandey, ganti Wuwuk Expression jo. Untuk nama, torang nda mo ganti nama dan nda mungkin mo ganti nama. Ada le pertanyaan dari Stephen Alexandra, audionya kurang kedengaran di beberapa videonya, bro. Ya, itu waktu masih awal-awal dang torang biking video, karena belum lengkap tu perlengkapan. Cuman kalu sekarang torang so lengkap, ada Boya dengan Kenwood shotgun mic. Cek, cek. Cek mic, cek. Tara to. Next dari Riddle Meruntuh. Manado Expression dibentuk tanggal berapa, bulan apa? Manado Expression itu dibentuk 6 September 2016. Berikut Sweetly Rico. Manado Expression tampa tinggal di mana, so? Kapan-kapan boleh sto syuting di Airmadidi? Torang samua Manado Expression ini tinggal di Wuwuk. Kalo di Airmadidi nanti tinggal tunggu waktu free berikut. Oke? Baru berikut dari Ayan Kanji. Manado Expression, dari ngoni samua, sapa yang hobi konto? Pertanyaan berikut dari Jessica Virginia. Depe pertanyaan, selamat 3000 subscribers Manado Expression. Kita pe pertanyaan, di antara ngoni samua, menurut ngoni, sapa yang paling lawa? Hahaha, kita lah. Next, next. Oke, next. Dari Kariso Christian. Dats pernah datang Kakas? So pernah, jadi kita ba-PPL di sana. Trus so ada maitua samua. Jadi kebetulan di sini so ada pasangan. Tinggal kita deng Ko Captikus yang belum ada pasangan. Memang sulit sekali mo cari pasangan di zaman yang modern saat ini. Cuma torang nda menutup kemungkinan menerima wanita-wanita di luar sana. Sir, I'm a bit nervous about being here. Dari Chan Spencer, YouTubers Indonesia favorit masing-masing, dan apakah ada target khusus dari teman-teman Manado Expression untuk perkembangan channel ini setahun dari sekarang? Nah, untuk YouTubers favorit, kalau kita sih, Manado Expression ini memang kita bentuk berkonsep dari Cameo Project. Cuman kita fans berat Raditya Dika. Kalau ngana, Kaps? Nggak ada. Nggak ada. Ada, mar kita nda bilang. Kalau ngana? Menurut kita, nggak ada. Kita Raditya Dika. Oke, jadi kita deng Englin sama-sama Raditya Dika. Cici. MA Gamers, mana Starla dang? Next. Brigitte Repi. Banyak selamat buat kakak Manado Expression. Kak, kita mo batanya dang, dorang kak pe umur berapa skarang? Oh, kalo kita itu 25. Kita 26. Kita 27. Kita 22. 25. Kong ada yang so menikah? Torang sini baru satu orang yang menikah, Febri Rumincap. Baru dia tu da menikah. Lanjut. Berikut. Destrian Talamati. Depe pertanyaan, ke depannya punya harapan apa untuk para konten kreator Sulawesi Utara? Ke depannya punya harapan para kreator konten Sulawesi Utara mampu membuat film lokal yang berkualitas dan mendidik. Terakhir pertanyaan di YouTube dari Axel Gilby. Kita mau tanya soal collab. Hehehe. Kira-kira kalau mau collab, bagaimana depe cara? Hubungi mana depe email atau IG atau bagaimana? Oke, kalau mau collab deng Manado Expression, silakan hubungi nomor di bawah ini. Atau Instagram @manadoexpression. Oke, berikut torang akan jawab pertanyaan-pertanyaan yang maso di fanpage Facebook Manado Expression dari Rani M Kalangi. Kapan dang kaluar serial drama Korea? Nanti torang biking jo pas ngana pulang dari Hong Kong. Bukang cuma drama Korea le. Torang biking sama-sama ini drama kehidupan di dunia yang fana ini. I'm only one call away. Dari Juansi Wowor. Ya, depe pertanyaan, apa depe alasan biking ini channel dengan depe tujuan? Sebenarnya depe tujuan itu sederhana, cuman mo biking sesama manusia itu bahagia, tersenyum. Berikutnya dari Apriliano Armando Ricardo. Manado Expression, kiapa nda biking movie pake episode? Biar cuma 7 menit satu episode. Sebenarnya torang so ja biking itu, jadi per episode. Jadi mulai dari episode Beli Cap Tikus itu so ada empat episode, eh, tiga episode. Baru episode curhat, ada curhat 1, curhat 2, baru episode Dapa Riki Baroko, so ada Dapa Riki Baroko 1, Dapa Riki Baroko 2, dan yang itu ada episode preman, preman versus Manguni dan preman bayangan. Itu samua episode masih berlanjut. Berikutnya dari Franklin Jonathan David. Kenapa orang Manado sebut babi, anjing, tikus, kucing, ular, ayam, dan kawan-kawan binatang lainnya dengan sebutan ikang? Padahal kan mereka nggak tinggal dalam air. Ya, jadi sudah dijawab oleh Theo Kramer di komen. Ada kita pe tamang da biking teka-teki. Ikang apa nda ada tulang? So saki kapala torang da jawab, dia bilang salah. Ujung-ujung dia bilang tau. Lantaran pas dia pulang skola kata, pas dia tanya pa dia pe mama, "Ma, ada ikang apa di lemari?" Dia pe mama bilang, "Sudah, makang jo. Ada ikang tahu sous." Dari Riri Rumincap, apa yang ngoni harapkan di Manado Expression ke depan? Yang torang harapkan, semoga torang pe video-video yang torang biking itu mampu menginspirasi masyarakat dan membawa dampak positif bagi masyarakat. Oke? Nice. Terus dari Axel Salindeho. Dats, ngana tada lia di motor Jupiter da pake baju BPL, kong da singgah pa ngana pe teman. Yo kata? Yap, betul sekali. Oh. Cuma bukang motor Jupiter, mar Force. Yafet Club. Yafet Club. Yafet. Pemohon. Berikut dari Trisanti T Umba, salam buat Ko. Eh, kok ada cap tikus? Ya, sorry Ko, sebentar di kondangan, sebentar ba-MC. Selamat malam, salam berbahagia. Jadi Ko itu bisa MC. Serba bisa. Acara pernikahan. Cuma belum kaweng-kaweng. Mohon maaf bagi teman-teman yang so batanya dan torang nyanda jawab karena ada pertanyaan-pertanyaan yang mengandung unsur pornografi dan juga ada pertanyaan-pertanyaan dari teman-teman yang sudah ditanyakan oleh teman-teman yang sebelumnya. Nah, sampai di sini torang pe episode. Tetap bersama Manado Expression. Torang hiburan.